Percaya nggak kalau udang ketemu dengan pete bisa jadi masakan yang seenak ini? Untuk bumbu halusnya di sini ada bawang putih, bawang merah, cabai merah, dan juga kemiri. Selanjutnya aku mau tumis untuk bumbu halusnya. Nah, kalau udah aku mau masukkan cabai rawit dan juga irisan tomat. Selanjutnya beri penyedap, garam, dan juga gula. Kalau sudah keluar minyak seperti ini, itu tandanya bumbunya sudah matang ya guys. Selanjutnya aku mau masukkan pete dan juga udang. Nah, untuk udangnya ini sebelumnya udah aku goreng dulu. Campur semua bahan hingga semuanya tercampur rata dan jangan lupa untuk tes rasa ya. Semoga kalian suka dan selamat mencoba.